Ауаҩы ицәа, ижьы, иҩныҵҟатәи ахәҭақәа рышьақәгылашьа, ашьа анализ аҟаҵашьа, ателескопқәа, ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо 3D формат ала аус зуа атехнологиақәа уҳәа рхархәара ала Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ироуеит алшара амедицина инарҵауланы аҭҵааразы. Ас еиԥш амедицинатә класс Аԥсны ашколқәаҿы раԥхьатәи ауп, иара цхыраагӡахоит аԥхьаҟа амедицина зхы азызкырц зҭаххо ашколхәыҷқәа рзы. Аҵара аминистрра аԥшьгамҭаҿы адгылара рырҭеит Урыстәылатәи рколлегацәеи Аԥсны анапхгареи. Амедицинатә класс аартра азыҳәан амаҭәашьарқәеи иара амаҭәахәқәеи иара астол Пирогова ҳәа изышьҭоу аагоуп, аԥхьаҟа ҩымчыбжьа ирылагӡаны аҵара аминистрра ргәы иҭоуп ари акласс аартра. Иахьатәи аамҭа азыҳәан ицоит уи аартра азыҳәан иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа, иара иаагоу амаҭәашьарқәа рыргылара, реибыҭара. Убри аҟнытә ҳгәыӷуеит, жәаҳәарада, иаарласны ари апроект иара аҵара ахаҭабзиарагьы ашьҭыхра ангьы цхыраагӡа бзиахоит ҳәа, иара уи адагьы ашкол хәыҷқәа аԥхьаҟа ауниверситет иҭаларан цы иара амедицина аганахьала зхы адызҳәаларц зҭаху рзыҳәан ицхыраагӡа бзиахап ҳәа ҳахәаԥшуеит. Иара аҵара аминистрра апроект еиҿкаауп Урыстәылатәи аҵара аминистрреи аҵара академиеи рыцхыраарала, дара ацхыраара ҟарҵоит аметодика аганахьала арҵаҩцәа рыквалификациа аизырҳара азыҳәан иахьатәи аамҭа азыҳәан, убасгьы иара ари акласс аҟны аус зуло арҵаҩцәа иааго амаҭәашьарқәа рҟны аусушьа дырҵара азыҳәан аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит. Иҳәатәуп, аԥхьаҟа аҵара аминистрраҿы егьырҭ ахырхарҭақәа рыла аиԥш зеиԥшу ауадақәа раартра хықәкыс ишрымоу. Амедицинатә класс акәзар, макьана актәи абжьаратә школ аҿоуп иахьыҟало, аха иҟоуп алшара егьырҭ ашколқәа рҿгьы алабҿабатә хырхарҭақәа рыцхыраарала иаарту аурокқәа рымҩаԥгаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Улиана Рожкова, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.